Ang malakas na kulay ay ang una, pulang sunog. Lahat na mga pulang sunog. Pangalawa, lambuhon or dark gray. Pangatlo, pumpkin. Pang-apat, puti. Panglima, bangkas or sinibalang. Pang-anim, kanawayon. Pang-pito, spangle. Pang-walo, binabai. Pang-siyam, kabiliyada or gold. Pang-sampu, malatubak. Ang mahinang kulay. Una, alimbuyugin. Pangalawa, abuhin. Pangatlo, prasbak. Pang-apat, bakiki. Panglima, chocolate. Pang-anim, talisayin. Pang-pito, balaw or dome. Pang-walo, pulang basag na may bandila or dalasupi. Pang-siyam, pulang natural. Feather top scorer. Una, pulang sunog. Lahat ng mga pulang sunog, 20. Lambuhon or dark gray, 18. Pumpkin, 18. Puti, 16. Bangkas or sinibalang, 16. Kanawayon, 14. Spangle, 14. Binabai, 12. Kabiliyada or gold, 10. Malatuba, 10. Alimbuyogin, 0. Abuhin, 1. Prasbak, 1. Bakiki, 2. Chocolate, 2. Talisayin, 5. Balaw or dome, 6. Pulang basag na may bandila or dalusapi, 8. Pulang natural, 8. Legs top scorer. Yellow legs, 14. White legs, 10. Blue legs, 12. Green legs, 12. Black legs, 8. Maraming salamat po.